afio mai lele alolangi ioalai tatou male lava mule matu te whawheta tele loa lofa mai whaola mau tele loa lofa mai afio mai Hallelujah. Amen. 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 Ya o te whawhiloa I tato ainga le nei tae au. Ya malo love le whamalosi, malo love fo I le tatal le mole nei vai aso. Ya o le tusi o salamo. Ta upu luas fulu ma le lua, whai upu e lua ma le tolu. Whape atu, lo atu ai. O te wala au, ia te oe I le au. Ai e te le whaafafonga ina mai. A toa fo'i ma le pō, ua o le mapulava. Ao oe, e pa ia oe. E o loo e tia I lunga I vi inga a Israelu. Amen. And in English it says, the Lord inhabits the praises of his people. Meaning, inhabits means dwelling. So regardless of our strength, regardless of our struggles, God's authority remains the same. God's power remains the same. Hallelujah. So we're going to sing this song to encourage us to be prepared to praise the Lord. Hallelujah. Sing out, the Lord is near. Build him a temple here, a palace of praise, a throne of thanksgiving, made for the King of Kings. Sing out a joyful song.
inhabits the song of his saints and lives in their praises. The Lord inhabits the song of his saints and lives in their praises. Sing out, the Lord is near. Build him a temple here, a palace of praise, a throne of thanksgiving, made for the King of Kings. Sing out a joyful song. His love goes on and on. When praises abound, his glory surrounds us, building his temple here. Sing out, the Lord is near. We come to worship together as one with music and singing. Rejoice and all that the Father has done. Let's lift up an offering. Sing out, the Lord is near. Build him a temple here, a palace of praise, a throne of thanksgiving, made for the King of Kings. Sing out a joyful song. His love goes on and on. With praises abound, his glory surrounds us, building his temple here. Sing out, the Lord is near. Sing out. Sing out. Sing out, the Lord is near. Build him a temple here, a palace of praise, a throne of thanksgiving, made for the King of Kings. Sing out a joyful song. His love goes on and on. When praises abound, his glory surrounds us, building his temple here. Build him a temple here. Build him a temple here. Sing out, the Lord is near. Sing out. Sing out. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Yeah, ole matou pesele la so'o. It says, hallowed be your name. The Lord is holy and holy forever. So let's acknowledge that this morning. Hallelujah. Holy, holy, Lord, you are worthy, and I'm honored to sing your praise. King of glory, God Almighty, hallowed be your name. All creation, every nation has its being by your word. As it is done up
and I'm honored to sing your praise. King of glory, God Almighty, hallowed be your name. Hallowed be your name. Hallowed be your holy name. Hallowed be your name. Hallowed be your name. Hallowed be your name. Lord and Majesty, divine authority. Hallowed be your name. Hear me, I'm close to our Hear me, O Lord, so hear me, O Lord, so hear me, O Lord, so Pai Yesu, a o tau te talo, i o tau whapea ai, lo mātou te mai o le langi, ia pa ia lo suafa, ia o mai lo malo, ia whaia lo finga ngalo i le lalo langi, i pei o na whaia i le langi, whapea nā tātou te talo le tai ana nei i leo mamau le atua his ea, Amadoa te tala atua i o tātou loto, te tala o tātou ngase o tātou langona le nganga o tāpua inga. Yes, our Father which art in heaven, hallowed be thy name. Te whapea I fwara tai au ne ia pa ia lo suafa, ia whaia lo whingalo i la langi, pēra whaila langi. Yes. Yes. Open up our hearts. Yes, Lord, feel the name. Hallowed be your name. Macho te papea tia pa ia lo suafa. Awai mapamuoe. E te saulo vinga. Yes. Hallowed be your name. E ai se se moe. E leo mamau oe. Whamamau. Tato tulai. Sing it again. Yes. Hallowed be your name. Hallowed be your name. Hallowed be your holy name. Hallowed
lift up our hands. Tato Amaxi Levina, Tato Mamalu, Tato Patmasia. Exalt his name. Malu oi le tapuinga. Iba malu oi o matu loto le chaya o sia e o matu. Matu te alanga lo manu malo. Eba ia lo suafa. Lo matu te mai o le langi eba ia oi fa babau. Glory, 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 glory. We
mātou te tutu i o luma i le nei tai ao. Oe o le atua o lo atua, oe o le ali o li. You are the King of Kings and the Lord of Lords. We stand before the King of Kings. We exalt you. We bless your holy name. We exalt you. Exalt his name. Yes. Open up our heart to talo tato wanganga fa. Tapua ya tuile tuane le tayao. Yes. Yes. Worship, worship you, Lord. Worship you. Let's worship the name of Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord.
Yes, we are praying. Lord Tato Biyay, Lord Tato Talo mo maayo, Lord Tato Talo mo me pagita. Mama Soro Magia Soro Mama Soro. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Glory, glory. Hallelujah. Yes. Dale soloya y dalo nefa y ya. Dale soloya y dalo más salonga. Dale mama kocho choria masilia kocho choria mama. Hallelujah, Tato Yai, the Mando let Suele Chaya, the Hata Tato Yai. Salo le Chaya, the Famalo Longa Yotato Jangata. In the name of Jesus, Mato Toria Mako Soria Masikia. There's healing in your name, Jesus. Ba ilo lima, ilibele na chemna miel talo moe. Talo fo imbolau maftanga malele itu ulo lima ilo facha facha. Lale me ola ngona le chaya ole fasino atu le nganga ole tua ya che. It's power in the name of Jesus. There's healing in the name of Jesus. Speak healing in the name of Jesus. Have faith. Olo ya ta tole tu olo ya te olo ya te ole le chaya. Matu te tale fa wa ulo fa malo longa te sono le fa le. So se mai le mafa fau o le loto le tino le nganga. Matu te vala au le chaya lo suafa Yesu e o la fa malo longa so se tu tino. Aramako soria masitiria koto toria masata. Hallelujah. Lau fa malo longa le chayao. Ye o mai moa. E o mamai. Si ya elo lima le mele na che yai. Mai talia le fa malo longa le chayao. In the name of Jesus, be healed. Be healed. Be healed in the name of Jesus. Yavi ia lo suafa Yesu e fa babau. Give back your glory, lo suafa mamalu, lo suafa maua levi, lo vi inga e fa babau. Yavi ia oelo mato batua le chayao. Ajai mato tilangona ina oe. Yavi ia oelo mato batua. Tuinatu le yaso ya te oe. Ia fa manu me uma ilo. Mato te tum fa beati vi ia lo suafa e fa babau. Fa babau lava tato ala langa fatasi amene. Joy alanga mai amene. Ia vi ia le suafo Yesu. Lena tato wala mai lalo faftai. Tena tu la foi pese, sauni mal tato drama team. your praises, Lord, with a sacrifice of praise. With a song I will exalt you, Lord.
Blessed be your holy name. I will give you all the glory. You delivered me from shame. I'm created in your righteousness. Blessed be your holy name. Lifted up, His name be lifted higher. Lifted up, exalt His holy name. Lifted up, His name be lifted higher. Exalt His holy name. I will come into your presence, Lord, with a sacrifice of praise. With a song I will exalt you, Lord. Blessed be your holy name. I will give you all the glory. You delivered me from shame. I'm created in your righteousness. Blessed be your holy name. Lifted up, His name be lifted higher. Lifted up, exalt His holy name. Lifted up, His name be lifted higher. Exalt His holy name. Lifted up, His name be lifted higher. Lifted up, exalt His holy name. Lifted up, His name be lifted higher. Exalt His holy name. Exalt His holy name. Exalt His holy name. Exalt His holy name. Lifted up. Ia ora malaule nei, o i lātou uma o e fia malanga i tātou whainga malanga tā amilo. Lea ua wanoa, ia o mai loa su mai whātaulau tike. Tupe mai. Tupe mai. Te tau atu aure waka. Vai, se utama. Wa, o lani me ki lua kope ai. Ia, o maa ua ma se utama. Ma te fia o atu le maliu o le matau a inga. Ui ka lo whai. O maa ua le te wai tupe o le maliu. E maua se awa ngos vaenga lea. Ia e lima ka ala le tike. Ia whawhitai. Whawhitai, ia, mai o le lau tike. Manuia lava whainga malanga. O ia, o ilo passport. O ia mo ia, o le ia, o kako pe ko ka pase se ilo. Ma lor soifua. Soifua manguia. Wa o fe ke lua. Ma ke fia malanga aku i Mexico. Ui ka lo Ma ke oe whai. ke Kai ita ma pa maul me ke pui lua. pungati whau. Ia e lima ka ala le tike. Manuia lava whainga malanga. Ui, Malo. kalo whai. Oi, ka fai si vaenga lea. E lima ka ala. Manuia whainga malanga.
Ia, ma ole toi wala au muli muli le nei, toi 5 minute o na tapunia lo tatou whainga malanga. O usoi. O lo ta ofi e aona o tatou o atu I le lai tu o le vai. Oh. E peia le o lo atu. Le au haoi. Alia. Le vaale a tatou te folau I lai tu o le motu. Ai tatau fo yo na tatou whaana tinati. Ne o tatou tuai. Se pei uma lava e sao. O te talitonu lava. O le vaalea mo I tātou. Ko kele si vaenga leo mai. Kai au le lei si ka. Vai. Ma Lord so I fua. Ia. O ka se au le leo. O le tau sala o lo tutu I le. Whaitoto o le vaa. Wa ayo lua. O le mātou au malanga lea. E fia malanga I le vaa lea. Ai mau te talo sanga pe. Mau aso mātou mwavanoa. Au au o mga kokongi mako tike. Ia, te le avanoa. Sumai. Le ua mau ali tātou avanoa. Ia ua tapunia aloa ia le tatou whainga malanga. Sauni, o le aalu le tatou whainga malanga. Lewa oi. Lewa oi. Sa le a eso na to fa. Se e tanga ia to le a fano I ma to le basa. Le vai. Le matangi. O te whaatonu ia te. Na ia malu. Woi. Po ai lava le nei o whalolongo i ai le matangi a te ia. Se ale mea tau te whaatuatua I titi ai. Wau tau le whaatuatua ea ia te au. Ai ai se a tau te popole mātuatu wale ai.
Olo o ui nei lava I lautou fōlaunga. Le ainga o le atua I le nei tae au. Tasi le nei whata otoa Yesu e awa o ili tangata whaatua tua. Aisea. Awana o lava I le au so o Yesu. E iai le tari tonunga e le ionga tusa ma le finangalo o Yesu. Au e sauni e te folau ma o tātou folau le nei tausanga. E iai pe au fati e iai pe au tā o lau whai ngā malanga. Ai whai mai a e whaatua tua ma e tali tonu o loo lua folau ma Yesu. So ele pine lo tā wha moe moe. Ele ma whai alo popole ma lo watu atu vale. O na tau fia le polo kalame ale atua e lo wala awina. Whama Yesu o se fia muli muli atea. Ia whaafiti o ia te ia lava. Ia ave lo usa taulo ia so faiso. Ile muli muli mai atea. Awane ingalo lo a inga le nei tae au. O lo o lua fo lau whaatasi mai Yesu le nei tausang. O nor suafa Yesu. Amen.
whawhatairi ngā ruenga tramati Aloalii te aole nei ele tātou prokalame fia whataunuina o le vai aso fou ilo nā sa vai aso fou ia mata ele tātou a o ngā sa ia matanga le nei tau sanga tāla le pese o na mala au leo whaia o ngā sa uma tau lela au ina tātou whanau nau tau launga te launga ina tātou whanau lea sama lea sa tau ale le yaso tau te su mai ilo manei ia ona su mai leo tātou tama ia mo le te talo whapitoa mo au tau sunga I whaia o ngā sa mai tātou pati mo Yesu a tāla tātou pese a mata na asolo mai a tātou vasenga o tina le whao ngā I la o ngā sa wa se hasa I se tama pena o tina leo mai whaia o ai la ua te talo mata I le tau sa tāla tātou pese o na tau su mai lea o te su lumanei ia on tuina atu leo lea manoi o tātou tama Luenga lea Yesu na fai I le lalolangi o le ao Yesu na te sauno mai le langona whaatama po le whaatila po le whaamatua
tusba ia ua taule muli ia tangata fai tofi o le lotu a Utaia le Farisaio ai taulanga. Aua muli tangata ia Yesu langa e lātou te langona ina lea wao a le tangata e moni alo na loto ia manuia tangata e whaalongolongo iai. Moni lava o le iai ia whanau teine. But most of you are mothers. E le tau whamatala ina vo i ate o taulu mo le loto whatina. O te whaftaile li i lo tau loto e ngā lului le ngā luenga whawhaya o ngā sa. Ia wai ona i lo atu le ulava vale o tamaiti. Ai o le atua na te whaatupuina i loto tangata. Pe a whai e le leiri taitainga. O tala noa lava i a te oe po le tatou lotu le nei tae au. I will speak more about parables. Tala noa i meni o whata oto. Ona o le fina ngalo Yesu. O le wha lama ngata i o le lalolangi. Le whaingo fia fo i ona wha lama nei tamaiti. Nei tātou whanau. E te whaamatala ina le mea mamau. Ia lata i loto tangata. That's how we preach the gospel. O le wheau pe e whaingatao nei loa. Ai tātou te tatalo pe whaafewheo na whaafwhaingo fie o na malama ai tangata. Te talvo le nā mo lau sunga whaia o masa. Na ia whao ngā ina oe o le mea whainga luenga le atu. Na ia whaalata mai na ia tātou whanau. I le talo le leia Yesu. Ia manuia lau tu o nganga. Te walau tātou tū lai whātasi pat kutonga nei tae au. Whaiona whaaloa mai lo au, a mole o tō sunga i whawhengainga whaiona. Pa i mai o tō au ma o tō talo mai. Mo i la tō o wala uina ni ngā luenga whaia o ngā sā. Pai voiona e te talo mai li mele nai te tū lai ai. Loa mai lo au ma e te talo whaamanuia mai. Whaingatao na e te talo mo le tangata o e mai tau mai sona se mea leanga ai. Ai manuia lau te talo. Nga whai e te talo mai ia whaamanuia le tangata. Ua i le ao le atua. Nga nue ina ngā luenga le whaia o ngā sa. Haftaina mātou tua. Moni lawe lei se mea whaingata i a te oe. Tau tala i lau whaamanuianga. O
O me whainga luenga I lo ao. O le loto whaatalai. Ina muli a mātou whanau ia Iesu Keriso. O ia o le ala o le upu moni o le ola. Talo te leo ina. Au auna whaia o ngā sā. Te pui ai so se mea lava lātou te iai. In the name of Jesus, I speak your protections upon them. In the name of Jesus. Make them usable for your glory. Aftaino mātou tua. Si whaongaina le tangata whātau wā le me whainga luenga I loa. Me alofa loa ngāngpa ia. I le suafa o Iesu Keriso. Tui lātou e o iau manuia la mātou tu. I le suafa o Iesu. Lau pai e whapitoa mo I latu. O le poto mai ate oi. O le alofa mai ate oi. Saunia I latu o mata. Thank you, Jesus. Jesus' name. After you. Thank you, Holy Spirit. But you know, love you in I let you in the tire. After you to let you out. For your son. If I
maunua. Tui la tau e o maumanuia. Lau puipuina, lau whamanongonga. Te awa oina ina ia la tau wa o atu. Sauni ei la tau i le loto fau. Savalia ina nei tau sanga. O le mea whainga luenga i lou ao. After Yesu. Tatu walang fatasi ameni. God bless you. Tata to pese ya na suelo lo tu spaya. Who can satisfy my soul like you? Who on earth can comfort me and love me like you do? Who could ever be more faithful and true? I will trust in you, Lord. I will trust in you, my God. Yeah. You can satisfy my soul like you. Who on earth can comfort me and love me like you do? Who could ever be more faithful and true? I will trust in you, Lord. I will trust in you, my God. Who is the King? Who is the King? Victorious warrior. Victorious warrior. And Lord of everything. My rock, my shelter. He's my very own. Blessed Redeemer, who is upon the throne. Who can ever be more faithful and true? I will trust in you, Lord. I will trust in you. I will trust in you, my God. There is a fountain. Who is King? Victorious. Victorious warrior. And the Lord of everything. My rock, my shelter. is my very own. Blessed Redeemer. Blessed Redeemer, who is upon
After tomorrow, after I look feel man, Mato te le malama fua. So long as sulu mai le malama wa oil malama. After I look tell a lay, woman to our oil mato walla. Tuinatu mato yo it's fetalai mo mato. Sauni ai mato. Ya to Aloalii inga favava. Ya to walang fatasi amen. After this. Talo fal nei tayo. Sa ni fui tatou e. Whalongolongo I lana fionga pa ia. O le luka e sefulu ma leono. Luka sefulu ma leono. Whaitau mai le whai upu mua e o oile. Sefulu ma le tolu. Luka is sefulu ma leono from the New Testament. Saint Luke chapter 16 verse 1 to verse 13. Fai mau alau tusi ya ole tatou fai tau fatasi fai upu na sefulu tolu ya ona o fai tau ina tu leo fai upu e lua na e sefulu family sefulu lima I think fai tau mwele fai mua sefulu tolu ya ua fetala atu foi o ia yon so o le testa ngata mau o sa iai le au nai pule na molia o ia iat ua ia faa mau ana bea ona mala watu ia te ia o fai atu iai o le ale nei mea ua ufa alongo ai atu oi tala mai ia le tala I mea na e pule iai a wā o te le mawhai ona e toi whai ma au nai pule ona whai fwai leo le au nai lono lotu se mea o te whai wā o le a whaate a ina u e lo wali I le whai wa au nai pule o te le mawhai ona e o te mai whaatonga Wai loa le mea o te whaia, ina ia talia ui ona tau ai. Pe atu e se ina o le whaiva o le au nai pule. Ona ami lea e ia o te ngata tasi uma e na iai mea Aloalii. O whai atu ia I le tasi. Pe fia mea lo wali I ua ia te oe. Ona whai mai ai lea o ia. O paito swa ue se lau. O whai atu ia te ina tango ia I lau tusi. Ia wawe nofo I lalo matusi e lima sifuru. Ona whai atu lea o ia I le tasi. Pe fia mea ua ia te oe. O whai mai o ia. O kori o saito e se lau. Ona whai atu ai lea o ia te ia. Ina tango ia I lau tusi. Matusi e valo sifuru.
Vivi atu le li le au na mi o le to. A wā wana tonga futa poto. A wā e sili le poto o tangata o le olanga nei. I lo la tau tupulanga. I lo tangata o le mala malama. O te whai atu fo ia te o tau. O le mamone le ami o le tonu. Ia o tau whai ai wō ma o tau. Ina ia la tau talia mai o tau I fale whapabau. Pe a tu e seina o tau. O le whamaoni mea I titi. E whamaoni fo I o ia I mea teile. O e la mi o le tonu I mea I titi. E a mi o le tonu fo I o ia I mea teile. A whai fo I o te le whamaoni le mamone le ami o le tonu. O ai se na tutu atu ia te o tau le o moni e tausi. A whai fo I o tau le whamaoni I mea tangata esi. O ai se na tutu atu ia te o tau a o tau lava mea. E le mawhai se au auna na au auna I li e tolua. A wa e ino o ia I le tas. Ai alo whaatu le tas. A leo lea. E whapipi I atu ia I le tas. Ai wha lea o ngā le tas. Tau te le mawhai ona au auna tua a toa ma mone. O le whaiwas full ma le wha. Ma le sifuru ma le lima. Ua whaalongo le au wharasaio ia mea uma. O I lātou fōi ua mata pea pea. O na lātou tau wemu wai lea ia te ia. E sua lau tusi I le mātai o e se furu ma le tolu. O le foi upo e se fulu. Whapeana na whaitawina, o nao mai ei lea o na soo, ua whapea mai I a te ia. Se ale mea ua e whetalai atuai I a te ilatou I whaata oto. Se fulu maletasi, o na tali atuai lea o ia, ua whapea atu I a te ilatou. Ua fōa ina atu ia te outou I outou I loa mea lilo ale mālo le langi. A ua le fōa ina atu ia te ilatou. O le tele ia o whaata oto. E talanoa ia Yesu. A ole whata oto. O se tala e lei tupu. Ai ono tupu. A parable is a fiction story. Ai o le finangalo o Yesu na te whaonga ina se tala o se mea e lei tupu ina ia mawhai o na whaalata lata ia te oelo na winga ina ia e ta pena ina nei tupu ia te oi.
O le mea lea lea na fesili ai ia so o ia Yesu. Fai ia Yesu. Jesus. You always talk about the parables. Why? Ai fai mai le tala a Yesu. O le malo le atua. O le whainga tāia na malamalama i ele tangata o le lalolangi. Ai mana o le atua. Ia i loa e tangata leile lalolangi. Lona malo. A o lona malo. E lilo i le vaai le tangata o le lalolangi. O le mafu angalana. E a laiona. Whao ngai Yesu. Mea ia tau o whata oto. E maa liela. O le whaalongo longo iai. Le au wharasaio. O le au wharasaio. O tangata mau alulunga o le lotu wa iutaia. Lono winga. O tangata lo lotu. They are like church goers. Tangata e o le lotu. Ai nao na whaamatanga Yesu le whaata otolea. O le vale ia na woi wamata o nei loa atu. E le au wharasaio. O la tou lea tala loa atu iaile. Le whaata oto le whai atu. Nisi foi la tau te tusil tuspa ia. Fai mai la tau tala o le whaata oto pito whainga tā lea. Le tala no a Yesu. The hardest parables. What that means that people hardly understand what this parable is. Ai sea, fai mai, o vivi ele matai, le au na mio le tonu. A fai nasa e fai tau I lau. Tusi le nā, fai mai o vivi ele matai. Like the master praised or lifted up the lefa maongi servant. Ai na uma na fai o le tala na Yesu. Whaalongo tu le au wharasaio. Wa mata ona tau tala mai Yesu. I le mea te mau ai le malo le atua. E whaalongo tu, na manai a ele, pe o le whaalongo le uwharasaio, e le maua Yesu, le pio ale au na le ana.
Wa saule le matai fai mai le au auna. E una ule na utulia oe malau ngaluenga. Whaalongo tū le au auna pule. Na te le iloa kuka. Na te le iloa to e sua seisia na ngaluenga. Na te le iloa foi aisi. E pei fōlinga mai, e whaavale vale ai mea uma. Ai o te ofo marona maua ina, o le whai o ia maau au na sili, ale pule. Whai atu lo iai le pule. O fea ia, mea uma ia e ua sue o tatou pisinisi. Mele tala le tusipa ia. O le tangata, o le poto ia e ami o leanga. O lona poto lalena, leana na tau mawhai ai, ia na toe maua le whai o ia ma au na sili. Al tangata e ona le bisinisi. Whaalongo tu. Wa iai leisi si o le tala a Yesu. A wā foila o Farisaio. O tangata e pei oni au na sili. Alona winga. O lea foi la tau te whaia ngā luenga whapio pio. O le mea le e nau ia Yesu. O lana lotu, o lou au ala e te anuai le malo le atua. A wai le ai se winga e tau ai ta ua le lotu. But we can't make the kingdom of God. Wa tango ala Yesu whawhaingo fiele le melia. Ina ia malama ai le tangata o le to angai le lotu. Ai tau wau na te le mauale langi. Masani ana o whaalongolongo i whaamanuianga vo i lepo na i whaamawhanawhananga o mene o maliu. Amu ia oe. Wai aluatu te leto e o i mea ti ngā pe o na e ti ngā ai i le nei lalolangi. E leilo e le tangata. E sili atu le ti ngā o le mela e alu i le tangata la pe ana le maua le langi. E le whapea e te tinga ina loi lo ngā se ngase. E mawhau loa si le lo wati se i o malo lo. E tinga atu tua le oti. O le tinga wale na, o le tinga e le uma. Mea ina. O le tātou maua o le mālo
o le atua. O le malola o le atua. Pe e lilo i le tangata lotu. Na te leo malama. I lona ala i le malo o le atua. Awa fo yo farisaio. Ma tangata maua lulunga i le lotu. O le whainga o fia i o na lātou whaia mi o whapea. Pe o le mea le sa whaia le. Le au na pule lea. La ua whai le tangata le i. Ua le fia le whai au lo le wha maoni tupe lea le lotu. Ai vai, le la whai talo le tupe. A whai atu i ate oe. Pe fia. O le ana e a vere lima salau. Ai whai e nar salau. Po le ala me le wha maoni e le tangata. O le tā ua i o lowi loa. E le ngata i. O le malo le atua. Ua tau mawhai a le atua e au mailo na malo i le lalolangi. A le lalolangi e le maua i le malo le atua. Mena le ni whaletala na Yesu. E le i nei lo malo. Ana i nei lo malo. Tau te vai i aie. E le se tunu u. O te le tango tu iai. Po ai le au tau o le lalolangi. Ai whai mai Yesu. E le i nei lo malo. Me voi lalena. The kingdom of God is with the church. But, o le mea lilo. E lilo lai wa aia tangata. Vanga nā al tangata. Na te maua le malo le atua. A oti, e alu le langi le malo le atua. O le winga o la utala. E mawhai a o na saule mea wa ai. Ai le ilopo ai o tātou e le malo le atua. A o ai e le malo a tamu. E te vai ei tu sa uma. E ilo uma tangata te o la tau laungotu pei ai. E a vae foi o lātou tofi le lotu e pupuni ai, mea lale nā. O leo whalongo longo atu leo whai tofi o le lotu. Whai mai le tala le tuspa ia. Ua lātou ula ia Yesu. Aisea, langa foi la ua lātou whalongo atu iai. O la e a fia ai ma lātou i le tuai ngā. Mea lea, e peia, o le au na pule, o le atuli, malana ngā luenga. E peia o le au na pule. Na nofo ai e mawhai le vai fofo, e toi nofo ai, ma whaalongo tu i le pule, ua vivi. Le au na ami o le tonu. Whai mai Yesu, e te sawa i le lalolangi. You don't make the kingdom of God. E sawa au parafu i. Ai le sawa. I le ole wham. Ai tea, we all go through death. Kako te ui umai i le oti i. O isi oti e aulo pusa.
o isi oti e tele mea ai, e tai sua, e tele tonga, ai le alu i le langi. E uma i ei tupe al tatou a inga, ai le alu le langi. O le ao ngā lalana, o le mele o le parable. E lei tupu. Ai whaalatala atu e Yesu le tala le ia te oe. Au e te whatanga no foi le lotu. Nei te iwa vivi o le whaife au o lo ua fingero le ko anga ia i le lotu. A lai tilo mai le atua vai mai. E se le mea lu iai. Na e lotu. I na o lotu. La al taimi na e sawai. O te alatu e le whai al vi inga. Ai pepelo. Whapea lolon ta ma. O lo uakali ia lea e. Umalo a ngelu o ia loa. Ai whai mai le atua i lon ta ma. Kapungi. Tango lolo le atua au mai le whaata oto lea. E whaalata mai a tātou. A wāfoi. Ai whai tau nei le tala lea. Po le whaata oto lea. Whaapea lea. Amu ia lea au auna. Kirisiano. E le ikupu. Ai au ngā mo oe. Inga te iwa le ikupu kanga i o. Ai kupu ia ka ua. A parable is just a fiction story. It's not a true. But it's usable to train us so that we can make the kingdom of God. Nangole manai ai o le melea mātou nei tutua tu i alai vii mai e tangata pe a whiwhi le leo ai le anu le langi. Whewheri kākā, whewheri tō anga i le lotu, whewheri whaia o ngā sosā, e tala noa ai a hinga, e le leina whaisa tō anai le tala noa anga i matau tia o lea tangata, ai leino o le poto i e lafi ma whaia na mea. La lai whaapea, everything is fine. O lea lama e whai atu le au auna o ia le pule. Ia le, the master. Le whai atu le pule. A o lai whai mai, o lai maa fau le au auna pule. Po o le a le tu ai ngā tonga fiti. Na te mawhai ai o na whato i lalo le pule. Lea laua. Pau vui a te ue, a pea, pere whi kaui e ia mea. Au whai taua ma oa o mai le atua ia te au. Tango le atua e whaamatala atu le mo le whaata oto ia te au. E se le whaata oto le whengenga tuai, e se whaata oto ia Yesu. Are you okay? O parables o whenga inga toi, o sau noanga poto. O whata oto o whenga inga fau, o mea le i tutupu. E o uina i tātou ina nei, tutupu. So mea umar poto ai, e se lona. E tū pusa whenga luenga.
Fai mai le tala. Na o ia. Na o le tangata le ami o le tonu. Ai whamele tala le tuspa ia. Woi ami isi tangata. Lona winga. Wa matonga influencer kuai maisi. Wa foi tilo al tangata o lea pe e topi I tata u lotu wa pea. Na te va etu loi se me se seva pea. Io la se ki ale la so le ai. Ele oi lo tata u lotu ana me pelo la fai o la to falema. Fa pero ale ai la te fi fata I tai e voi. There will be people that will e fainga tangata. E mele o le winga o le talaoi lea. Ma toa I tanga o Yesu e au mai le whaata oto lea. E whaalata lata atu ia te oi. O lau ngai o inga na te ngai o iei. O lai mai tau mai o e leisi tangata. A mai tau mai o e laenga na te iloa mai se lau mena e whai. A lai vai mai a vivi I so le pe a saule langi. E uwa pe a. So I can do that too. Ua le totas. Pai la leo ngā te lor mol whata oto. Ua le na o le totas. E fia mea ia te oi. Na e alma oi. E lima salau. Tango tusi lalo e lua salau. Ea. Tango tusi lalo e lua salau. Whaalonga tū lena iai leu ave iai le. Eo pe a sole a. O le whamanuianga fo ilalea mea ia te hau. Pai lela ule to anga tongi le lima sela ule na au mai ala ana lua sela. Ua e tau whaalongo longo mai le interference o le tele o nei mau mea. E feo lolo le tā lai. E maa nai o le langi. Nai lo le tā lai o lea o le a alu I le langi. Ai toe tā lai lea mi o le tonu. Me voi le leina whaapea le lalo langi. Wa mata ona le mauti noa le lalolangi. Pe whape I le malo le atua. A mata lo le ona whaamua malo le lalolangi. Ua sili atu le talitonu I malo le lalolangi. Nai lo le malo le atua. Lango le malo le atua. Ele whai ai le lalolangi. Ai loa I tangata o lei le lalolangi le malo le atua. Nei te iwa whapea, e iaia se aso e whai ai le malo le atua le lalolangi. Le ai o le langi e whai ai le malo le atua. A o tangata o le atua lei le lalolangi. E loa ai tangata o le malo. O tangata la o le malo, o tangata la tau te iloa le ese senga o le amio tonu, ma le amio e le tonu. O le tangata. O le palapalanga o fia I o le tangata. As long as we are in this world, whaingo fia I nga dirty kangaka. Nanga eo oa I o tātou wa manatu ma o tātou wa ma fau fau.
na te whaapalapalaina i tātou. Ai se hale me ua mi o le tonu ai, le au au na pule. E tau mai le whata o tolea. Na maua mai e le pule le tala mai seisi tangata. E winga i le au au na pule. O le winga o le tala. E le lava se taimi o le au au na pule. I langa pule. Me vale na. Whaingofia e na mi o le tonu tangata. It because we lack the relationship. Marpuli. La utalai. Po le alo ta muso e pepelo. Ta te valo ma le atua. O le whaingofia ka pepelo. Po le alo ta le fia leanga. E kuli mea sa kangi ua vale lua vale maripule. O le winga o le tala. O le ta ua ia te au. O le fata o tolea. Wa o wilo ai le sasi o le au au na pule. Onga. E o alama ia te au. Po le alo u le manga o te sasi. O ka sasi a. Pea fiu le pule kango wipo fea. You need a good time with God. Aia, langa o le vau, oe ma le atua, le iene maa lo lea. Langa, o le taimi e tate vai ma le atua. Ua tai loa atu le me leo le. Tamau a inga. Po le upu lea e whaonga mai e tusi leo le mamone. Ua tai loa atu le mea leo le mamone. Ua lata mai iata ita. Le tamau a inga. E whaia i le pepelo. Au na whai mau whaitau. Talo whai lo tamau a inga. Pea whai o tamau a inga. O le ami o le ton. Le winga o tala voile. Aua ne i titi ata ua. Le vao ta ua ma Yesu. Aua ne i ignore inga e oe tamati na whanau. It's your relationship with Jesus. Don't just ignore it. Because it's very dangerous. O le taimia e te lua vai ma le atua. Sau lo leo le fili, pe sau le ami o le tonu.
Na te au mai le tamau a inga lea. E whaava ai ai oi. A o lea mi o le tonu le nā po le mamone le nā. Lea e tate ilo ai whaitonga whiti. Tate ilo ai whaapele tangata. Tate le ilo ai tau tala sao i lata whanau. Tate ilo ai fo i pepelo la to alua. E ui a tate le mana o i pepelo la to alua, pe pepelo la ta whanau, pe pepelo la ta soun, pe pepelo la ta aulotu. But because ua vāka ita malea tua, sau lo le amio le tonu, malona ta mawainga. Ile na o le tupi. Mena reina le ta ua mai o le mani o le mamoni. O le tau tala i ta mawainga. O lona winga. E le ni ta mai ai tia e whai ai tonga fiti. Ale amio leanga. Whai a tātou. Ti ngana vai ane o le whala sai o le mea. You know, the Pharisees, they speak about the law. Ai apipelo nei. Whala tau nā lena o ane ma le whawhine. Le whawhine na wa ai ei o muli lua le whawhine. O mai lo whai a Yesu. Yesu, wata tau an tau ai oti whawhine lea. Na mātou wa ai ei. Fai mai lo le tala Yesu. A fai e tele i muli lua. Tango e tongi sau ma. Lupuna le a fai tele i anga sala. Mor tangata le isi anga sala. Tongi langa ma. A lau te fai atu. Or tangata e le i muli lua. Tongi langa ma. Nala na le tongia. Ona e le i faati noa le muli lua. Ai loa muli lua mo ini. E palapalalo na mafau i whawhine o le auloto. Na whaapelea. No, tātou uma, e whaingo fia uma whapalpala tātou. E ala na whaingo fia tātou palpala. Ua wā tātou ma le atua. A whaita whai mai a te au, mena lin whai mai a su. A whaita whai, ia paulo mai a leisa wanga sala. O tangata, o whaingo fia nganga sala. E ala lana tā ua, mea o tu ai ngā mepea. Wala e whamatala Yesu isi ana parable, for example, o le meole, o le awhainoa, o le meole fatu, hoi lea ua pa ule a wala. Ua pa ule wau tui tui. Tuai tango a Yesu, ile mele o le parable lea. A vale le fatu. Ma tuai whala talata mai a iluma o tamata. O tama e tu le fatu. Ua pa u le fatu. Ua pu e le manu. Ua anu mai a. A la tau tala le fata oto. Ia ta i tale nei. Ua u e le manu. O le fatula ua pa u le vau tui whapea. I wish e mahalama lama le au kerisiano. I le whainga o le whata oto le a Yesu.
Na vailea. E te leto e mai mauso te fai waka se. E te ilo le leia le me ua pa ua vau kuitui. E te vea kwa o ele ua e pa ua ngea inunga ole. Po te pa ua tu le mele le anga lea. A ole upu. Wale o le lei lo taloto. Wale o la le lei lo taloto. Tango Yesu le fata oto. Ma kwa ia mai aku o mai o tatou lima. Tu i lata lata i o tatou mata. Harutangata. Sole, tingana no for sa fa no kwa le ia sanga me mau o male loto le ia sanga me mau. Ala e alua. Ia oila tu ua ia pe o ile aso te. E te sei kut pai mai ai. Tui titi leise me lilo ele saununga o Facebook. You know, like, to me, I watched the Facebook and I said, I feel sorry for them. It's the way they choose to take. Ole wala o sa ungia la ko sa variai. O ngale wa pe sa o asilo o ko ifa makala ile loku le mea la inga fai e Yesu le mea leo fata oto. E matua i tu mai ai luma o tatou mata. Lela e ole au so fasili a Yesu. Yesu. O le ale me te awa o i nei me o fata oto. Fama Yesu. O te mana o ina i au tau lo me lilo. O le malo le atua. Langa o le atua. Se ilonga te talia Yesu. Fatoa mata ona tau wala ame le malo le atua ia te oi. Only when you accept Jesus as your personal savior. Fatoa makalo. Ti nganga e fai mai e fai lo master degree e ke pongi sa le malo le atua. Aija, langa o le malo le atua, e sau ia te oi, because of your close relationship with the King of the kingdom. Hallelujah. Na vaina, tire tau pole fua malo langi. Governments of this world will be destroyed. Ele mangeso I fuolo vai ma e fariti ia ko I fu ilista gata. E maloa ai ai le aso malepe. Ale malo e lem fai o lului. Ale malo te lua mau, peke mau. Ile lua va lata lata. Ma le tupu o le malo. O le tupu la le o le malo. Le saue au mai le fata oto iau tafatafa. A mai le fatu na pa ule ele. Ma kua isaua si iange ilunga le ele. Kuange ma le faku. E fa pa ua ilu mau mata le kamaranga. Pea. E la talata lo roto ia Yesu. A ma mauro roto ma Yesu. O le kwa e le malama mai fata o te sauna i lele. Me valana, o te le fōsia tangata. But I love to preach to you the truth.
O te fia whaamatala I a te oi. Le me moni. So that you can decide to take it for you. A o mai mea whaingata. A lai whaingo whiona e malamalama le me o tupu. Le ai se mea ta ua leo o mai se mea whaingata te le malamalama ai. A whai oia le tangata o le malo le atua. You can easily understand what is happening in this world today. Wa atua tangi tangata. Ko mawhatia tangata. Ko whewhewe tangata. I look at them and I say, I feel sorry for you. It's the way you choose. Le ala ua e mga au iai. Le wo lewa nga whaala la aku, le fatu e pa'u le ele lei. Ai pe ke lea mga ia le pa'u le fatu le ele lei. Na sau le o fe ele me ele fatu la, au le ati sa wha I le lotu e pa'u ko ele faku I loulo. A ngai ke pe ke pura whaari I mai. Pai o fia te au. Au le mala mai se mea. E le na whai tau la utus pa ia. I spend my time with Jesus. Pere wha pe a whai whi au ngā whau. Le hai. Mga o mia whai whi au le talata o lona loto I le atua. Langa o te whai atu. E tau ma whai ia le mele o le maa mone. E leo le mamona o le mamone. E tau mawhai ale mamone. Na te su ea mai sona vā, sona taimi a te oe. Po o le tamau a inga o le a mio le tonu. Tamau a inga luna. Na te whaalea mi o tonu ina oe. So that you can makuai e poko I a whai konfiti. Wa e va ai lai mai fai tau I ele. Pa faina e fai tau I lau tuspa ia lali amai. I le tangata lea. Na ona fai antua I o le matai. O fele melea, o fele melea, o fele melea. O le fesili. O fele sa wai ma le tamau a inga o le amio le tonu. A o le whaasanga I le pule sili. O te whawhetai le parable le Iesu. E tau mai fo ia te au. Oi a. O le makuai o poko ke whaitonga fiti pe a. Awa o vai tau ama o mawhau I le atua. Mau tango tuu lava ia iau. And I'm like, taimi nau o ua lofa tatou lotu. I cry and I pray for all members of the LEM. Po fea o le lalolangi o iei se member o le LEM. I pray for that person. I wish
e malama lama tangata i le parable lea. If you go home, you read it. Tango e vane oe e pei ole au auna pule. Se i e whaasanga i le pule e ona mea naia te oe. Se i ai po le ale lua vā a o whea sauai lea mi o le tonu mana mea ia la a whaaleanga po ua lofa i si au na pule. Po ua lofa i si au na pule. Matua i lei loa le au na pule. Po le ha leisi mea o le awhai. E ui alai na ua lofa i le au na pule. But I feel sorry for him. That's the way he chose. O le awala leo wanga filifilia. Lea lai wha longo tu iei tangata maua lungo le lotu a iutaia. Wala to ula ia Yesu. Haisea. Awa whai o la tau e pe o au na pule. O lai lalo o le pūlenga. A le ali i e ona le lotu. Cristiano. Taimilia. O tau tala mai Yesu. Whamaoni meiti. Langa o le meitite. Na te whauina oe. Ia e ilo whaile mea te le. E leo whai mai le, you know, like, mana i o le tala le, a le parable lea. I leo whai mai wha maoni meiti on tofile o e te pule mea tele. Wha mai o le wha maoni mea iti. E wha maongi foi o ia. I mea tele. A ea mi o le tonu i le mea iti. O le matua i. E le wha solo inga. La i kiki la mi o le tonu. Mela na ua lofa ia le au na pule. O maua lunga lona tūlanga. Ai na tele i lofa i. Le mea le lei. La i titi. Inga ia ngai lofa i. Le mea le lei. Ke le. Angai. O le tangata e whapena. Si e longa e vatu a te lero na wala uina. A vai le halu. Ai ara i titi lero na wala uina. Sa wata whao i whafo. Whamai si wa uiele ka ua ue. Lai wha mua lo vai ngale masa inga pese ai. E leilo, o le fai tau mai e le atua le mea la i titi, anai te leilo fai. Young people, while you are young, prepare for what is bigger for your future.
Uwe tu nei au tamai ana. I te loe. Le te male a le na whai nei ale. Ai. Tani e luma. Sakalaka me sakoma ai kupito. Oka. O lo fia mata o ke fifa o ke kangi ama o vai atu si au whanau tamale. I want to pray for you. But it always starts with something small. Na vai le tupu lo valawin. You always remember your small beginning. Never forget. I aula leu te matamata mo whai atui. La whanau. Oilea. Oile ingoa. Said, these are my spiritual sons and daughters. I want to prepare their small beginning. Langa o tangata leo mau lunga lon tūlanga. O whalawelawe. Nga kere I loa whainonga. Kaimi. Lai tiki. Alian. Ile ngofo a kupu se me whapea. Nga mata malwharita a vale I tēra tū nof. Me voilena. O lea lava le whaaya ea. Lau o fionga le apostolo. E le kai ko ua ulunga ngā mea. Anga le ai le atua. Pea ona vai atu. E alanga unga fo I il head table. Lo ua lofa I loko. Aui. Kukusan ngofo iman ngofo I olom kuka. I still love my small beginning. Ma nai e yol tala le Yesu. A e wha maongi le mea titi. E te lofo e whaini mekele. A e ala nai loa le tangata whaile mea lai titi. Langa lai whaile la vāma Yesu. Ai sea. Langa te ma whaia lo le mea lai titi. E wha au fiaku ale maa mone o le a mio le tonu. And then your life will be full of conflicts. Vai atu. O tatou loa o le pese tele. O le mana ia. Atu lau tala voile. O na ia utama ipa oana a matalita tau fai pese. Nga sau ka piango fo. Ka piango, ka kikala, ka. Ka maleu. A o lela ua uwa ai atu nei le tupulanga lea. Aftai lele. Me voi lea. O tele e alua e su e mese tato fai pese e sisi mea. Me voi nao te whaalongo longo ina isi fai fe au mai a e tatalo I se lato fai pese. Sesi. Se punou luela I titi na. Anga ia si o wakari isai I
La walu tatou lotu lai Brisbane. So le fiula la ka malo le alingol mea. Nga. Whaalongolongo la tangata oka. Wau lau te nofo ma o mawhau whau. Te o kari ile. Ia ngai lo whailong kamitele. La ngai tau ma whaia. Le maa mone le a mio le tonu. Nga ke whaase ser tangata. Pea vai kole a tupulonga whara awinga. Ia o maroka ko whai pese ulafu ile lau. A whai te whisili mai a te au. Whele e maua i tonga fiti a tangata whai tonga fiti. E maua mai le maa mone a lea mio le tonu. Po le tamau a inga. O lea mio le tonu. O le tamau a inga la. I le tau tala na o tope. E oa i whae a ea ma. Mai ua vivi ile. Le matai. O nai tangata vo ia na pepelo ele ali ilia. E o a matala noa. Te o le sao la leo au na pule. Fai atu i le ola mai al tamau a ingo le a mio le tonu. Ua whaina au na pule. Ua whaina fo i tangata. Nga ave i hei mea. O le wingo le tala hoi lea. E a whainga al pisingisi. Ko e a whainga clients al pisingisi. E a whainga loko. Ko e a whainga tangaka ole. Loko. Maola. Ai te ua whainga ka kaule maa monge ale amio leto. Nanga e. A vivi le maa hola le lalangi. E ua le whalango lango i le atua. E whalango lango i. Tala mai a tangata. Liam o le tele i o whata oto ar fisili lea o lata lata i e lau vai I studied a lot of major parables. O te le i whai tau ma o tau whai ia. O wiloa ma o. But I put myself there to learn something. O tala lea Yesu. Mama Yesu. Alana umana o e tau watu ia te au tau whata oto. O le mele i tupu. O le fuala au ele i pa u ilungole. Wa tui tui. O le fatu ele i pa u ilungole au wala. Au wha pa u e te wa ai mai iai. Ma e loa le mea e o ia te oi. O le fesiri. Ai se ai pa u ai le wa tui tui. Langa wa esel me wa e whalongo iei. Si leo lau lima i lea tua.
Etoto itafatafa obailemu Epele aila uana unau Lotama faatumu ina lofia inu Etoto itafatafa obailemu Epele aila uana unau Lotama faatumu ina lofia inu Ia pupuna peleva Iloangana faatumu ba Ilomamalu Lotamai Wena oil temalia Ia pupuna peleva Iloangana faatumu ba Ilomamalu Lotamai Wena oil temalia Sela Etoto itafatafa obailemu Epele aila uana unau Lotama faatumu ina lofia inu Ia sela Etoto itafatafa obailemu Epele aila uana unau Lotama faatumu ina lofia inu Ia pupuna peleva Iloangana faatumu ba Ilomamalu Lotamai Wena oil temalia Ia pupuna peleva Iloangana faatumu ba Ilomamalu Lotamai Wena oil temalia Awane inatayo tapubai Awane inatayo tulibai Awane inatayo tauau Ayo Ilomamalu Awane inatayo tapubai Awane inatayo tulibai Awane inatayo tauau Ayo Ilomamalu Awane inatayo tapubai Awane inatayo tulibai Awane inatayo tauau Ayo Ilomamalu Awane inatayo tapubai Awane inatayo tulibai Awane inatayo
Haftai mal talo nei. Haftai Yesu. Lo alofa ya tau. Te whamatala whata oto. Ina ia o malama lama. Wa ul tangata o lo malo. Yesu Kiriso. O te fiatalia oi. E whai mali I ma whaola I lo uolanga. Yesu Kiriso. Wa ule nei mo oi. Whamangalo mai au tangata angsa. Awane I whaaleanga I na uele maa mone o le ami o le tonu. Whamai na ui lo toto. Whafta Yesu. Sino lo lima mai whafta I leto. Hallelujah. Tuinatula ukalesia o manuia. Talo leo ina ilato. Speak your protections upon your church, Lord Jesus.
tai nei mātou I me mātou te iai. Sauni ai mātou te mi uma. Mātou te le iloi le ola nei po le ale umi. Ai mātou te whaafitai. O oe o le upumoni. O oe o le ala. O oe o le ola. Tui nā tui mātou yo au. Atou malau fio e manuia. Ia yo mātou lunga lo manuia le atua tama. Le lofa lo ia Yesu Kristo. Sauni e mātou lo mātou tu. O le mātou vala au. E ala ia Yesu lo mātou li ima lo mātou whaola. Tātou ala langa whatasi amene. A manuia lo toa oi. Tui nā tu wheletus. Tell me